তিনি শনিবারনি সালা শান্তিরবাজার সাব ডিভিশন বাই খবজাক জুলাইবাरि आरडी ब्लकनि Kwbangma गामिनि कायाराम गामियाव जे जों खोनाय मानखा थांनाय 20 अगस्त सालाव दाखौ अक्रा बिरमनि त्रिपुरा मुङै लेन्डस्लाइडआव फबजागै लामा चलांनाय हायखेबा थै थांनाय बनि मांखथि नांया होनाय खोनावै करबु प्रेस क्लाबनि आदंरक चाइटक मानि यागल हायखेबा 6 दिन रमै सालां थांमानि यागल करबु प्रेस क्लाब रक abono rogino tini borno chubasu haikeba mangkhai khopnani chobana phai sopaika Kwbangni Srikanto kami Horimohon kami tai Kayaram kamini Kaitam kamini lokorok Phai milewei samong khalai lai phaika tebo sai khnarekha Kwbangma 14ta kami tongo o 14ta kamini bisingo sabroma salai selai kaisa kami kalainyo tini kami ni lokorok milewei hano not lainani chobanai Korbo Press Club no Phai ini tini sai khnarekha Tiprasa news ni berkati kaya haikeba Mangkwthwi Bising kaya tini hanolai mani jagawa Kwbangma adongrok thangmanjakha tini o hanolai thanio Julaibari RD block ni block president robo thangi manjaka TMP ni engite YTF ni president robo Julaibari ni no Phai manjak phaika debo Korbo Press Club ni adong robo tongo tei Tiprasa hani khenijagi tongnai Korbo gamsai ni robo kaungana chuba chuklai tongphaijak Tiprasa news ni bisikti khlai nobe mankhana belaino kapsajak kabuk sajak khalaino nobe tongmani Mangkwthwi rok tini sarai sarno kaseka koktoma sana thangka angke belaino kharma susa tei Korean mahaliti belaino khairoma simsa kheno tini langma cholangna nangkha takhuokra biromani tripura tini koktomani bisikti saimangkha je takhuokra biromani mana rebe tini arthani jifuno bo suri laikha nui namankhna sarai sarai kalaino Tiprasa news ni bakhatte single Koilani ni mong ani Mangkwthwi Tripura para Horimohon parani tini tamani bai supai mane ero chini takho birmani bo thanai 20 tarikh je hafuk jamani na sutini ar khulai nai thaigo amangkhe sini Srikanto bari 14 tho para kaga jar jar team khe snamjak aba tini sini bana team khlaiyo aban bai sing khuna phari man 14টা পারানি টিম বাগবা মানে সালসা পর সালসা খাই সামন খালে aban ke phailaiyase তিনি বুবু পারানি বুরু সপে হায়রা tini Horimohon parani angke je takho birmani parani bo tongo borok bai palkhe sini team khlaiyo তিনি ননি এই জায়গা এই Kwbangma বিসিনি যে আন্দার তংনাই বুরুকনি সারা আর ফাতারনি বুরুক রগদি ফাইমানি তং tabo sujra ta phatarni to phaimani nuyakho sini beshirbag sini bisini mane nainani bagai ta beni phatani bo phaija haipano ha khurna bagile beni phatani tabo sujra nuyakho ha khurna bagile sini bisini simi tabo sujra team khlais namai जों khulai tungkho पहिला हाखुनि नै जे हाखुरै मांखथि खलायने हेने कक्ति सानायलाय सोर Korbo Press Club बायफुनि सिमन करब प्रेस क्लाब चांगला हा बा हाखुनि बायफुनि सिमन चांगला हा 2 तारिख नि सिमे खना समबन्दा तिनि सुगरा जे जों खाने माने जेसीबी फायो जेसीबी स्पॉट सपानि आरो सालबो सग्राव नांनो आने अनुमानिकले जेसीबी आजगा सफैनानै आरो 10 থেকে 15 दिन नांनायखौ हामबाय তিনি ক্ষেত অর হরিমোহন পারা নিবরক ফেকিয়া কায়ারাম পারা ও যে তাখো বিরমনি ত্রিপুরা নি কাবিনি লুকুরক তেই তঙ্গ Kwbangni লুকুরক te Kayaram para or rungi tongnai
teacher Borok Phai pasapasi nukha mothani Borok bo tini phai samung kisi sa yagramani nukha Haban Kwbangma tanglia isa hadul dulu tham khibilai thanglai taw sedra tini je o jaga borok kuthum mani busuk jon rok na approximate 50 to 60 rok ke party ni borok no jodin ruthari nei ne ke 65 to 70 rok je ti promothani borok phai mani borok le tini oro chubana da phai na naina phai mani ang je Saiman mani kheto Borok actually takhu biramani ni bihik adini tripura no chobana phayo ke Borok sport of phaika ba phia ba pila saka hathai nugi wana jaga kha actually je Mangkwthwi sen social media rogon nugo actually apti haya ke practical je hathai je nugjabani abo kisa different aboni bagai kisa wana jamani rok nukha tita ke pasapasi ko takhu biramani ni bihin chobana phaitei oro sport of phaitei kisa subamani nukhata ekami dui kam apti hai koklai khata je chuba mane bihig adine no da chuba na oro ha khurtani chuba abone sakabli taspro ang je Saiman mani joratei bihigna chubana phaimani phiaba a logebo jaga phaina jaga bo jaga thei abone naina phaika orani Borok rok samung tangmani nugui kisi sa yak thal ambai acha chini borom ganang tini nara oro salbusung ka samung khlaimani jongara samung khlaimani Borok press club rok tei o kamini Kwbangma amchaini jemon TRPC colony Srikanto parani tei Kairam para tei Horimohon para mane samung khlaimani 2 tarik ismi jengka engke jotono thanchake milui samung khai tongo agi jemon tongmani bini 3 double tini result ma ha kaham mane harok tingro khaima kha aba jotoni logiri ma bai Borok press club rok tei local libo birmonti prani Mangkwthwi khutaniyo onek kichu mane 100 bisinga 30% complete khawan chukli haisi tini samung khlai thaneo busuk jon rok sokpai khana borok almost 50 se kwbang tongo jagao oro je Kwbangma bisini borok phaimani sarate kubun jagani borok rok da phaima tong na apato Kwbangma area ni sin phayo alga borok to phaya alga borok to just neta bita phayo phai simi putro buja thango boro sai thango asunta samung khlaya samu to khlaibanu giata an jorate ang to 1 tarik simi tini koi tarik kha tini 7 tarik jora ang tin bo tongkho jagao ang eje ti pase buk marangai boro mote khai tongna so angke nu giata amta hai angke no netangna hangke samung khai to khani bagai te gaisa kok sungna musung mani je kameo jesibi habmani oro sport sokpainani salsuk rong nangna te jebisita haman to matro tini beke 3 din running se haipno first ni dine to ekon to samung khai kana ingke second din jeng mia malai kha mia se malai jeng mia malai saka jisibi no dekhen wansako saka kokro sasinai saka je noro Kwbangma thang maichan nangya जों Borok press club no जों je jamana sarinai tamake somoy important karon jaga 70 days running choli tongo bone bagai ar boro jengmase matra Borok press club phaimani yagulo 1 tarik bor hapaikha 2 tarik start khaimani boro 5 tarik action khaipai 3 tarik ni just 1 घंटा 3 tarik ya sorry 4 tarik ose इंगा तार माने आसल दिन तो কোনো খাইলিয়া গভর্নমেন্ট বাস তাবুক যতনি চাই তুমি লোকেল ফান্ডাই Borok ফান্ডাই তে গভর্নমেন্ট হাপাং বহাইনো তাবুক মাছাক তখা জিচি নর হকা আর জিবে जों কব খাজা অ জাগানো जों মাছার নাই নর অরন সাম খাইদি নি লোকেল বো সাকা ও কামিয়া কায়রাম পারে লোকর বো সাকা যে নর অর তুমি সাম খাইদি হাইনি সাকা আবগ বড় যারা জিসি চাংনাই বহাইনো আং বড় খা গামজা ফর নর মিডিয়া মিছিং খাইয়ে বড় বো সাও দাদা আপনার কথা ঠিক আমরা এখানে গিয়ে এখানে বাট খেয়ে আমরা কাজ করব আমরা যখনই শেষ না হবদি আমরা ঘরে যাব না আমরা সকালে আসবো এবং বিকেলে আমরা দুপুরে বাট এখানে খেয়ে আমরা বিকেলে কাজ করার পর আমরা চলে যাবো ছাগাটা আবগে আন ব্যক্তিগতভাবে আং জিসিবি হামবাই জানো গাইছে আচ্ছা হামবাই